Kumlin kesom aputhak lam kekelong atum aphan Chinthong Rongbong Rongrak along Karbi customary law aron ke-ot atum ahin pen kangsai pon. Karbi akhei along bisar kindar kangsir kangchap mate kangsai aron ke Karbi customary law aron ke-ot atum mate habe pinpo lindokpo atum alongsi bangso ajakong dobinong. Lasonsi kedamtang apor ahut Chinthong constituency arlo Umlapher Rengsibon aklam along kumlin kesom pon aputhak Dorsing Terang lapen Nepali bang kethom Nobin Chetri, Anu Sharma lapen Chandra Kharka alanglitum angbong lam ke kachepho aputhak ahokpet akangsai kelong nangji aphan Karbi customary law aron pen kangsai ponji aphan Chinthong Rongbong Rongrak along kosor hari mate lamhoi pidamlo. Bangso alam ateng pen lapupo alam kachepho atum aphan Chinthong Rongbong Rongrak mei ahongjai along lindok bang kethom lapen pinpomar kedo-an atum ahin pen ingsai pon. Bangso kangsai pon along nongbisar Chinthong Rongbong Rongrak Karbi Recho Hemari Hanse lindokpo lapen hut bisar Chinthong Borpator Hemari Senar alanglitum ahin pensi ingsai pon. Lapupo lam ke kachepho atum aphan lam lin-et pensi kechokche abangphu Nobin Chetri, Anu Sharma lapen Chandra Kharka alanglitum bang kethom aphansi adai areng enponsi puthot kechokche abangphu atum ahin pen Dorsing Terang alangliphan chingduksi kevangjilang arni pen ke labangso alam aputhak thangnat ning kache-oi avelo lapen kai ateng kai amang ason korte muti mate jirpo jirpi ason dorapet verji aphan rat athengno mate lindokpo kethe keding athengno lamchak chipiponsi pupu angbong ning chingsam angthek chipipon pensi bangso kangsai ingsamjin pen pachunpon. जति जे भएको थियो नि, हामीले उसलाई बुझायो, भन्यो, होइन? होइन, होइन, अब पैसा भन्दै हुन्छ, मतलब भएको Dak Chinthong Pinpo Rongrak along pini dak nangkevangthu nangkangsai nangkok laso abat lamthe abang lalo, kedamtang niphai 13 Jangmipo chiklo pen alam kelo jo, pini an tame jutje pengpe asonsi dak an nangle nangkoklo. Amat pini an abangke dak nangkelethu abangke puthot ingkung kethom anlo. Amatsi la ingkung kethom an abangke chingki chingvai ponthu nang pusi pu Nepali akorte atum lo, All Assam Gorkha Student Union Amri Chinthong ameiphu Nobin Chetri alangli pen lam ke chelonglok alam ke aputhak pini puthot dak Chinthong Rongrak along an mei phapon pusi dak ako mei patuponlo. Laso along pinpo atum aphan, lindokpo atum aphan nang ingsai pithak along abangke ning sampi kono. Pidun thek, ching charvo vepin chingchekche pen ingsamjin pen lapu lapu ahin bang khaini aphan sami alanglitum Karbi customary law aron methang jutang jubat pen nangkangsai pithek apot alanglitum munda chorolo pen neli ahin aphan sami ingsam, ning samparpik ano. কিবা ইয়াত যে বিচাৰ যে বহিছে, এইটো আপোনালোকে শান্তি হৈছে নে, নে কি হৈছে? কওকচোন। নাই, সেইটো বিচাৰটো আমাৰ ইয়াত ৰজাসকলে যোনটো বিচাৰ কৰিছে, সেইটো আমি সন্তুষ্টি হৈছোঁ। আমাৰ দৰচিং তেৰাণ লগত আমাৰ অনুজ শৰ্মা, মই নিজে নবীন চেত্ৰী আৰু চন্দ্ৰ কলিতা, আমাৰ তিনিজনৰ মাজত ফোনত এটা কণ্ট্ৰভাৰ্চি হৈছিলে। আৰু এটা কথা লৈ পেলাই মাজত মানে বাদ বিবাদ হৈছিলে। সেইটো কথাত আমাৰ মানে ভুল বুজাবুজি, যোনটো মিছ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং হৈছিলে, কাকো মানে জাতিগত বা কাকো হেৰিও নহয়, খালি দৰচিং তেৰাণৰ লগত ফোনত এটা কণ্ট্ৰভাৰ্চি হৈছিলে। সেইটো কথাত মানে আজি আমাৰ ইয়াত হাবি পিম্পুত যোনটো বিচাৰ হৈছিলে, সেইটোত আমাৰ মাজত মিলামিলি কৰি পেলাই আমাৰ বিচাৰটো উচিত বিচাৰ দি পেলাই আমাৰ গোটেই মানুহক মানে এটা সন্তুষ্টি এটা ভাৱ হৈছে। আৰু লগতে মই আহ্বান কৰোঁ গোটেই কাৰ্বি আংলংবাসীৰ লগতে অসমবাসীক আহ্বান কৰোঁ যে আমাৰ মাজত কোনো তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো পুৰণা দুশ্মনী বা আগন্তুক দিনৰ দুশ্মনী তেনেকুৱা কোনো ভাৱ নাই। আমাৰ মাজত যি ফোনত যোনটো কণ্ট্ৰভাৰ্চি হৈছিলে, সেইটো আজিৰ পৰা মানে ইয়াতে মানে শেষ বা সমাপ্ত হৈছে আৰু ইয়াত কোনো আমাৰ তেনেকৈ হাই কাজিয়া তেনেকৈ নাথাকে। আৰু কিন্তু আজি আমাৰ ইয়াত পিম্পু গাঁৱত আমাৰ পিম্পু হাবি আৰু ঋষি ৰাজা সভাই যি আমাৰ কাৰণে আৰু বিচাৰটো ভালে কৰিছে, সেইটো বেয়া নহয়। তাৰমানে এইটো আমাৰ কিছুদিনত আগত এইটো এটা মোবাইল ফোন দি এটা কণ্ট্ৰভাৰ্চি হৈছিলে। এইটো মানে এইটো আমি ভিতৰত বা এই দুজন ভিতৰত মিলা আৰু বুজাবুজি নোহোৱাৰ কাৰণে এনেকুৱা হৈছে, এনেকুৱা হ'ব বুলি আমি ভবাও নাছিলোঁ। কিন্তু যি হৈছে ভালে হৈছে, বেয়া হ'লেও ভালে হৈছে। এতিয়া কোনো আমাৰ অন্তৰত এনে দুখ নাই। সেই গতিকে মই কওঁ যে আমাৰ যোনটো বৰ্ডাৰ এলেকাত আছোঁ, আমি সদায় একত্ৰিত হৈ আমি ভাইককে এটা পৰিয়াল নিচিনা হৈ আমি থাকিব লাগে। আমি এইটো সেইটো বুলি ক'ব নালাগে। আৰু আমি যি আছোঁ, সদায় কাৰণে আছোঁ আৰু আমি কোনো হেৰি ইফাল সিফালো নহয়, আমাৰ কোনো জাতিগত হিচাপতো নহয়। গতিকে আমাৰ আজি ইয়াত উপস্থিত থকা আমাৰ মিডিয়া বা আপোনালোকৰো ভাল লাগিছে। এইটো আপোনালোকে যিকোনো হওক, আমাৰ চবৰ, আমাৰ কাৰ্বি আংলং ভিতৰত বা যিকোনো অসমৰ ভিতৰত হওক, আমাৰ জাতি য'ত য'ত বসবাস কৰা আছে, এইটোৱে মেছেজ যাওক যে আমাৰ এইটো সৰু কথাৰ কাৰণে ভুল বুজাবুজি নোহোৱাৰ কাৰণে এইটো হৈছে। সেই গতিকে আজিৰ পৰা এইটো কোনো হেৰি কণ্ট্ৰভাৰ্চি নাই, কোনো জাতিগত আমি কথাও কোৱা নাই, এটা ফোনত এটা হেৰি কাজিয়া হৈছিলে। সেই গতিকে আপোনালোকক ধন্যবাদ আৰু আমাৰ ৰিচুসকলক ধন্যবাদ আৰু যিকোনো ইয়াত আমাৰ কাৰণ বিচাৰ বহিছে, এইটো বিচাৰ কাৰণেও ধন্যবাদ। আৰু আগন্তুক দিনত আমি সবে একে হৈ একেলগে আমি কাম কৰিম, ডেভেলপৰ কাম কৰিম, সবৰ দেশৰ কাৰণে কাম কৰিম বুলি এইটো আশা ৰাখি সম্পূৰ্ণ ৰাইজক আমি আমাৰ পৰা আমি একদম সন্তুষ্ট আছোঁ বুলি এইটো আপোনালোকে ভাল ভাল যিটো নিউজটো সব আমাৰ দেশত বা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত বা অসমত যিকোনো ঠাইত হওক, ভাল খবৰটো দি দিয়ক বুলি আমাৰ সন্তুষ্টি হৈ আমাৰ একদম ভাল বিচাৰ হৈছে বুলি আমি আহ্বান কৰোঁ। আৰু সেই গতিকে আমাৰ কোনো এইটো এতিয়াৰ পৰা আমাৰ কোনো দুশ্মনী নাই। Tarik 18 thiklo, latum bangkethom ta, hala Nepali kechokche, Nepali atum bangkethom ta vanglo. Lapen pini bisar ponlo. Ama hala Terang sangho aphan abang ke hala abang ke pu seta mane apap avedetlo, hala bangkethom a Nepali atum abang si chokchedetlo he. Latum aphan sodak pen itum bisar ponlo. Pejut pepleng ponlo, lapen la Terang sangho aphan ta anpar ke chipu nangnelo, chiningje nangnelo pu hensek pachipisi pachardom hoplo. Lapen pine mo non aphi alam lun dokok na pu lapu lo ta pachetoklo, netum chebong helo, sining longle ruri tik ke korte muti chekampo pu ansi nelitum Chinthong Lindok si nong bisarlo, neli abang pator abang ahut bisarlo. La nalo. নাম কি আছিলে? নৰেন। Nobin Chetri. Nobin. Yani pinya jo itum ko bong mang bong la na monit kachingrum nang chepangsom nang. Ke amuk Terang sangho arni siako. Mane alanglitum lam chepho ki chepho pen jongsi hadak chepangsam thekthe chepaklip thekthe si Karbi Recho along nang akosor alamthe alangli Terang sangho kopi apot alangliphan kipu aning ke hadak kedo ma, labangso abang ilitum pini arju nang Terang sangho nang arju. Lapen thalang ke. Chinthong Pinpo Rongrak along puthot ingkung kethom an kepleng ason si nangmandetlo, dak pini neli ahin pen mate neli jongjung pu apharman pen pu kalidet si neli chematha pensi nanglitum Karbi akhei arat aphan matha si neli kedamtang arni Gorkha akhei atum pen neli inut banghini pen lam ke chelong loklo. Labangso alam ke abang ke neng-oi meme nangji kali, la-an ahir ingtang ra nangji kali. Voiphit pusitame hadak abang ke lin-et ardi ilitum hum pamelo putangte ilitum kevangji aphrang apharman abang sungkrung nap si neli mathadam. Lalo lasi pini labangso Chinthong Pinpo Rongrak along nangkelerok alamthe abang lahelo, ingkung kethom an abang ke. Kedamtang niphai 13 arni abang ke neli inut Nuben Chetri, Gorkha Student Union, Amri Chinthong Regional Party, Regional President, meiphu. Alangli pen lam lun chelong alamthe abang ke lahelo. Mobile phone pen neli chingkilo, alangphan nini aphan sitame chingkilo, hadak Rengsibon aklam, Pulo tangte lake inut Karbi akhei along animsopi apharman kapanongpi si labangso arong klam along abangke Karbi akhei atum si kacherai chik karaikom penak apotsi hadak abangke jutang klam pusi nelitum pinchonglo, lapen festival pen danglok Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame daksi talon ponbomlo apotsi hadak ke adim aklong paso-or longle, bi pon longle pusi neli pudunlo. Alanglitum abangke kamatha abang la Rengsibon arong klam mate la non stadium akimi do, halabangso arlo si kumlin kebiji pu alamthe. Alam abangke. Seta asap alanglitum Nepali atum akhei kali kechokche atum abang, Nepali atum abangke asap adai nangkokpo. Kechokche aphan abang adai nangkokpo. Lam juno adai ko abang. Mane lam kajuno abisi ningje chet. Vothatlangso pen Rajan Ronghang report, News Fast, Karbi Anglong.